Aku lagi jalan ya, mau berangkat kerja. Ini pagi jam 6 ya. Aku ngeliat buah guys tuh. Aku ambil ya. Minta ya pohon. Buahnya kayak gini. Kita buka ya. Dalamnya ada biji-bijinya guys tuh. Kayak biji telur, bisa dimakan nggak ini ya? Tuh. Ini juga ada lucu. Bunga apa ini ya? Lucu. Oke.